Hello, moi laga morom viewers khan, etu kineka banaise aro kineka loi jai kena khara kurise, etu tak moikhan aji toh sai lobo dei, moikhan. Hello viewers khan, moi laga viewers khan, apni khan sobi bhal para thaki ase koina hope kuri ase. Olop deri video na ania hoise, etu karne moi laga viewers khan karne ekta short video ani di ase. Etu moi laga sati moi jun para etia kura shuru hoi jabole ase. Etu government logo ase. Aro etia toh kuria shuru hoi jabole ase. Kuri kuri kena moi jun likhia khatam hobo. Etu piche te kineka paint kuri etu hikai dibo, dikhai dibo. Aro last te kineka hoi, etu sob khatam hoa piche te apni khan ke video te ani di ase, etu sob khatam kuri dibo. Etia toh hobole ase dei. Painting time te ase dei. Khatam hoile aro khatam hua tak toh loi kena dikhai dibo. Age te painting hoi thakia toh etia khatam hoise dei. Sai lobi. Khatam hoise dei. Bhal ase na bia ase, comments te koi dibi dei, moi laga viewers khan. Etu ase dei. Thank you for watching. Bye bye. Monolith toh khara kuribole jai ase dei. Etia halfway te ase dei, adha rasta te ase. Apni khan kineka khara kuri dibo, apni sabo paribo. Etu recovery man ase. Patkai College phale jabole ase, Patkai Christian College phale. Monolith kuntu jaga te khara kuribole ase, etu jaga te jabole ase. Etia toh jaga bunji kena recovery van para uthai loi kena ase. Etia foundation toh dhalai kuri loi ase. Olop piche te 10-20 minutes piche te tai ke foundation bitor te hali dibole ase. Foundation toh eneka banai loise de.